Rau guys phaji so bahai tongmai tini seng tujak lupjagiri tei kiriya laisia bihia osor dendi bwrui rok no seng romoi tubujak tei obo hai rok no seng nailainai tini dolok tamni hingke tabu askal o social media lupjagiri mangsi phai tongsi bisi kok kabang sai tin video chenglen. A few moments later. Tamung no dolok mo hibro rong no release khaile purchipel blengti koknai aboni bagi jangrik ma tong ta dolo o burino je salamane bini kapal kahamnai selarok no bohul mang selarok ni lei chamri rika aboni bagi si bota bini tolani paijagli sipak ko to samsaka dolok saisi lapri ka binmu amchiki chap ko sala je mannai o burino bini kapal kahamnai Imo beri rok no selarong ni libeti kusub samang dolok amoni bagi bo puri thangka tamni bagi puri kanai bahno tabuke phalmang bini abuk tori ri katai botola saka joto phal jak bini agi bo omchike wana jago dolok bo selarong ni libeti mang bini sago thai kri kha selarong ni libeti mang nang jak bini bsago aboni bagi bo tabuk omchike purja tamni bini sakani agi tori maya puru bo Instagram bo bai ke bospuri gan bai video khaine ni wana jago tamni ge selarong bo warjang mang torjang mang bo sepjang mang sakani tori thangka tabuke Imo beri rok no bwsai li kusubsa bwsai dili samuni kai phai lengjak phaikang bwsai nogo hapkane lei kariru o beri ke dili li kusubsa sau aboni bagi libeti haptama bagi timasa bwsa kasai thangka dili botai sipak phalai sau aboni bagi no botak bwsai beri tongsu bwsai semia sakang phali sau dolok tamni ka bo no bodi sumpayu tamni ke tak bwsai no tangtangai ningmang bwsa kajari su ni tak bwsai no per Mole agini ya tinisi result Kuna di bwsai ke kuno pono se saiman jagya dolok tamni ke sutrang tongjago bwsai aboni bagi bihik ke tabuk sabo no phalke kuno pono se chongman jaglia tamni ke sabo ke chakha o bihik bo kuno pono chongman le bwsai ke tangma sikre bwsai ke agini se ngna hani singi ma tongjago ta dolok tamni ke tabuni bri rok tam sik sela rok no wana sinta prangsi do tamni ke sap no phali bo omse ke jaka bo tabu kuno pono chongman jagdia tai bufru lairi manai obo hai bo chongman jate bwsai ni khoi lai na naikya ke bwsai be manjak nai aboni bagi bo lairi mandia ta dolok yago rangkrini bagi कोरे तेरे मेरे सपनों है कितनी अधूरे पापा Musuk betul ini tam nin besanya tohi suka no baike gan bai ponco bo bani nana naik besanya dolok tam ni ke bani man sukli ya bo wana sintang jak suka o besli le ni ya do kubundang sero bo agu tola wase puru thang pru wansa kalamunda Bangladesh ni painai te musuk si kokman jak nai o brini penjing ya khogui sanai oboni besli simo kubunon le ni besli ni rogo tanar dingle nang tera ka kalwar okti ma puji sinai Angle tabule lu wana su tam ni ge wansa rok tam o chini deurma beri no tam o kalwa jadu bori ka bole ni khawo tongna ni muchung jagya tam ni ge ni rang puisa no se hamjaku chini ti prasa beri rok no ge da wansa rok no suli samang bigra sari nai kha heke tam ni ge norok ta hamjak chiri dolok jang te buru man chi nai no deurma beri norok mang se kaham wan ek level tlang thang kang ge jang te buru man chi nai no jengle ti prasa beri rok no musaman yang ge dolo apur ge norok ni beri rok no dai na sinai jengle kunu sai chi malia ble Betul musuk betul neng kubun nyocin deurma beri nona nama sungkin ini lekari thori betul cari punuk di neng am sekle neng suito mana ocini deurma beri no ang sia de nono rang tuhi sana bagi si tonggo noi tau ke neng kaki kelang jak kenaplah no obori am tu nyobini sepak no bod dam ri tam niga rang no si dam ru bisi bak tam niga bo phal jak pono kustam mung tam niga bo phalimang si sai tonggo Subus lerian di beri phalisana beri te buma bo phano buskang ni bising no wansa celaro wai najang ni beri tai neng celaro nuk jakli ade deurma celaro o bhai Bangladesh ni phai musuk chi ko khogui phalnai bono Bangladesh o musuk par ge dolo toi o bhai brok rong no bai ke hamsa ka hanu tam ni ko o beri no bo nuk pro te penjing ge motum sui bhai manjak pro no te bono khawa muwa ni ri chogui narak kapu dolo tam ni ke tini jora te amsung nong chini video next video malai sini dolo bye ti prasa ayuglok su dolo